So much. We welcome that. I now want to call Her Excellency Ms. Giorgia Meloni, the Prime Minister of Italy. I'm here. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. President. Dear colleagues, we all know no one can tackle alone global challenges as climate change and the vulnerability of food systems. As members of the G20, we have a shared responsibility to find a way forward but we also know that way forward must be based on common sense. In my opinion, we must abandon once and for all the ideological dogmatism that is causing more harm than good. In Europe, for example, choices have been made in the past that have brought entire productive sector to their knees without producing any real benefit in terms of global emissions. And in Africa, dogmatic approaches imposed by foreign partners that do not take into account the specificities of African nations paradoxically risk reinforcing all patterns of dependency. This is a losing strategy. So a pragmatic balance must be found between the need to limit emissions and the risk of compromising the most advanced productive systems and preventing the weaker ones from establishing themselves. In our opinion, the challenge is to affirm the principle of technological neutrality, because there is no single solution capable of quickly building a solid alternative to fossil fuel supplies, but also because this spurs research, innovation, and virtuous competition. The energy mix must be balanced and must combine all available technologies: renewable gas, hydrogen, biofuels, CO2 capture systems, as well as research into nuclear fusion, which would change history by producing clean, safe, and unlimited energy. This is the approach that inspires Italy and to which we contribute with industrial expertise, technological capabilities, new financial instruments, and cooperation with other nations. For example, we've launched investments in Africa worth a total of almost 2.5 billion euros, financing projects ranging from the construction of large renewable energy plants to innovative solutions for production and storage. And also on food systems, Italy continues to do its part. We co-organized the last United Nations Summit on Food Systems with Ethiopia. We are making our agri-food know-how available to our African partners, and we are building public-private partnerships with them that guarantee concrete results. We are successfully working on this, for example, in Algeria, where we are working together to reclaim over 36,000 hectares of desert to produce up to 45,000 tons more cereals and legumes per year, generating benefits for over 600,000 people. And we are now replying this experiment in Senegal, Ghana, and Congo, and aim to involve other nations on the continent. But I want to be clear while closing my remarks. Our goal is not to create dependency. Our goal is to support self-sufficiency, because we believe in dignity of people, we believe in the freedom of nations, and we believe in the strength of genuine partnerships. Thank you, Mr. President. Thank you so much, my sister Giorgia Meloni. I now ask His Excellency, President of the Republic of Korea, Mr. Lee Jae-myung, to take the floor. Okay, I'm sure he's in a bilateral somewhere. I then ask His Excellency, the President of the Republic of Turkey, His Excellency Recep Tayyip Erdogan, to take the floor. There are lots of bilaterals taking place at this time.
And now I move on to His Excellency, the Prime Minister of the Republic of India, His Excellency Narendra Modi. Excellency Erdogan is there. My apologies. We'll get... Saygıdeğer devlet ve hükümet başkanları, kıymetli delegeler, sabahki oturumumuzda ifade olunduğu üzere doğal salgınlar, iklim değişikliği ve afetler gibi yeni sınamalarla karşı karşıya kalıyoruz. 6 Şubat 2023'te yaşadığımız ve asrın felaketi olarak isimlendirdiğimiz yıkıcı depremlerin ardından dünyanın en büyük inşa operasyonunu yürütüyoruz. Bu çerçevede 350.000. konut ve iş yerinin teslimini geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdik. Geriye kalan 100.000 ünitenin tamamlanmasıyla 4 yıldan kısa bir süre içinde dünyanın en büyük inşa faaliyetlerinden birini tamamlamış olacağız. Bu süreçte sergilediğimiz dayanıklılık, Türkiye ekonomisinin nedenli sağlam temellere sahip olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Diğer yandan iklim krizinin menfi etkilerinin en yoğun hissedildiği ülkeler arasındayız. 2025 yılında karşı karşıya kaldığımız zirai don ve ardından şiddetli kuraklık hem gıda fiyatlarında hem de enerji arzında büyük baskılar doğurdu. Yaşadığımız her acı tecrübe iklim değişikliğiyle mücadeleye, sürdürülebilir kalkınmaya, gıda, su güvenliğini güçlendirmeye önem vermemiz gerektiğini gösteriyor. Geçtiğimiz aylarda kabul edilen iklim kanunumuz 2053 yılında net sıfır emisyona ulaşma ve yeşil kalkınma hedefimizi gerçekleştirme noktasında önemli bir dönüm noktasını teşkil ediyor. Kanun kapsamında ayrıca temiz teknoloji yatırımlarının artırılması ve tüm sektörler için adil dönüşümün finansman olarak desteklenmesini amaçlıyoruz. 2035 yılına kadar güneş ve rüzgar enerjisi kapasitemizi mevcudun 4 katına çıkarmayı öngörüyoruz. Şimdiden bu yıl itibariyle toplam kurulu güç içerisinde yenilenebilir enerjinin payını %60'ın üzerine çıkarmış durumdayız. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in desteğiyle küresel bir çevre hareketine dönen sıfır atık projesiyle birlikte çevresel konularda çalışmalarımızı güçlendiriyoruz. Bu düşüncelerle Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 31. Taraflar Konferansı'nı önümüzdeki sene Kasım ayında Türkiye'de düzenlemeyi planlıyoruz. Son dönemde çok taraflılığın kaybettiği zemin dikkate alındığında bu hususta Avustralya ile sağladığımız mutabakatı çok daha anlamlı buluyorum. Ayrıca Güney Afrika Dönem Başkanlığı'nın gıda güvenliği konusundaki çalışmalarını takdirle karşılıyoruz. G20 olarak gıda güvenliğini tesis etme noktasındaki çabalarımızı önümüzdeki dönemde artırmamızın çok isabetli olacağına gönülden inanıyorum. Tabii tüm bu gayretlerin ekonomik maliyeti çok yüksektir. Bilhassa gelişmekte olan ülkelerin ihtiyaçlarına cevap verecek bir finansman sisteminin hayata geçirilmesi gerektiğine inanıyorum. Değerli dostlarım, Amerikan Başkanı Sayın Trump'ın girişimleri ve önde gelen bölge ülkelerinin katkılarıyla Gazze'de sağlanan ateşkesin devamı sadece Filistin halkı için değil, tüm dünyanın huzuru için azami önemdedir. Birleşmiş Milletler verilerine göre İsrail'in Gazze'de yol açtığı yıkım, Filistin'in kalkınma çabalarını asgari 70 yıl geriye götürmüştür. Gazze'de maalesef sadece üst yapının değil, çevrenin de yıkımına şahit olduk. 70.000'i aşkın çocuk,
kadın ve masum yetişkinin kaybının ise ne telafisi ne de gelecek nesillerin dimağında açtığı yaranın silinmesi mümkündür. Gelinen aşamada Gazze'de hem insani yardım faaliyetlerinin hızlandırılması hem de yeniden inşa faaliyetlerine gecikmeksizin başlanması esas olmalıdır. Birleşmiş Milletler kuruluşlarının Gazze'de insani yardımların koordinasyonundaki rolünü vazgeçilmez görüyoruz. Öte yandan kış şartlarıyla birlikte bilhassa barınma sorununun giderilmesinde zemin aleyhimize işliyor. Biz sahadaki ateşkesin sürmesine ve Gazze'nin yeniden inşasına katkı sunmaya şimdiye kadar olduğu üzere Filistin halkının yanında durmaya kararlıyız, hazırız. Kalıcı barışın yegane yolu olan iki devletli çözüm için uluslararası toplum olarak çabalarımızı sürdürmemiz gerektiğini bir kez daha vurguluyor. Bu düşüncelerle sizleri saygıyla selamlıyorum. Thank you. Thank you, President Erdogan. My apologies for ignoring you the first time. Now I ask the Prime Minister of the Republic of India, His Excellency Mr. Narendra Modi. Excellencies, नेचुरल डिजास्टर्स मानवता के लिए बहुत बड़ी चुनौती बने हुए हैं। इस वर्ष भी प्राकृतिक आपदाओं ने दुनिया की बहुत बड़ी आबादी को प्रभावित किया है। इससे स्पष्ट है कि प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए ग्लोबल कोऑपरेशन को हमें और मजबूत करना होगा। इसी सोच के साथ भारत ने अपनी G20 प्रेसिडेंसी के दौरान डिजास्टर रिस्क रिडक्शन वर्किंग ग्रुप की स्थापना की थी। इस महत्वपूर्ण एजेंडा को प्राथमिकता के साथ आगे बढ़ाने के लिए मैं साउथ अफ्रीका को बधाई देता हूं। फ्रेंड, डिजास्टर रेजिलियंस को लेकर हमारी अप्रोच रिस्पॉन्स सेंट्रिक से भी आगे डेवलपमेंट सेंट्रिक होनी चाहिए। कोalition फॉर डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थापना के पीछे भारत की यही सोच थी। G20 देश CDRI के साथ मिलकर फाइनेंस, टेक्नोलॉजी और स्किल डेवलपमेंट को मोबिलाइज कर सकते हैं। ये एक रेजिलिएंट फ्यूचर की गारंटी बन सकता है। फ्रेंड्स, भारत का ये भी मानना है कि स्पेस टेक्नोलॉजी से पूरी मानवता को लाभ हो। इसलिए भारत G20 ओपन सैटेलाइट डेटा पार्टनरशिप का सुझाव सामने रख रहा है। इससे G20 देशों के स्पेस एजेंसियों का सैटेलाइट डेटा और एनालिसिस ग्लोबल साउथ के देशों के लिए अधिक सुलभ, इंटरऑपरेबल और उपयोगी बनाया जा सकता है। फ्रेंड्स, ग्लोबल ग्रोथ के लिए सस्टेनेबिलिटी और क्लीन एनर्जी जरूरी है। ये सुनिश्चित करने के लिए क्रिटिकल मिनरल्स का बहुत बड़ा रोल है। ये मानवता की साझी संपदा है। इसलिए भारत G20 क्रिटिकल मिनरल्स सर्कुलेटरी इनिशिएटिव का प्रस्ताव रखता है। इसके तहत रिसाइकलिंग, अर्बन माइनिंग और सेकेंड लाइफ बैटरी जैसे इनोवेशन को बढ़ावा दिया जा सकता है। सर्कुलेटरी में इन्वेस्टमेंट होगी तो प्राइमरी माइनिंग पर निर्भरता कम रहेगी। इससे सप्लाई चेन पर भी दबाव कम होगा और नेचर के लिए भी ये अच्छा रहेगा। ये इनिशिएटिव ज्वाइंट रिसर्च टेक्नोलॉजी स्टैंडर्ड्स और ग्लोबल साउथ के पायलट रिसाइकलिंग फैसिलिटीज को सपोर्ट कर सकता है। फ्रेंड्स, नई दिल्ली G20 समिट के दौरान हमने संकल्प लिया था कि 2030 तक रिन्यूएबल एनर्जी को 3 गुना और एनर्जी एफिशिएंसी रेट को 2 गुना करेंगे। इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए विकसित देशों को अफोर्डेबल क्लाइमेट फाइनेंस और टेक्नोलॉजी उपलब्ध कराने के लिए
अपने कमिटमेंट्स को टाइम बाउंड तरीके से पूरा करना होगा। फ्रेंड्स, क्लाइमेट चेंज और अन्य चुनौतियों के कारण हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर और फूड सिक्योरिटी पर खतरा और गंभीर होता जा रहा है। कई देशों में किसानों के लिए फर्टिलाइजर्स, टेक्नोलॉजी, क्रेडिट, इंश्योरेंस और मार्केट एक्सेस की चुनौती बढ़ती जा रही है। भारत अपने स्तर पर इन चुनौतियों से निपटने का प्रयास कर रहा है। भारत में हम विश्व का सबसे बड़ा फूड सिक्योरिटी और न्यूट्रिशन सपोर्ट प्रोग्राम चला रहे हैं। विश्व का सबसे बड़ा हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम और सबसे बड़ी फसल बीमा योजना भी भारत चला रहा है। हम श्री अन्न यानी मिलेट्स पर बल दे रहे हैं, जो पोषण और पर्यावरण दोनों के लिए सुपर फूड है। दिल्ली G20 के दौरान इन सभी विषयों पर हमने डेक्कन प्रिंसिपल्स पर सहमति बनाई थी। अब हमें इन प्रिंसिपल्स पर आगे बढ़ते हुए एक G20 रोड मैप बनाना चाहिए। फ्रेंड्स, रेजिलियंस कैन नॉट बिल्ड इन साइलोस। G20 को ऐसी कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजी को बढ़ावा देना चाहिए जो न्यूट्रिशन, पब्लिक हेल्थ, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर और डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस को जोड़कर एक मजबूत वैश्विक सुरक्षा बनाए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. I now ask Mr. Masanao Ozaki from the Republic of Japan to speak on behalf of the Prime Minister. Thank you, Chairman. 日本は課題先進国としての知見や経験を生かし、これまで災害、感染症、気候変動といった地球